bas Tuhan aku nggeluh, Tuhan si mbere gegeh. La pediatndu aku ndabuh, gia maunku celus. Teguhndu tanku meteguh, gelah la aku lalar. Tupung matangku terilu, kugejap Tuhan si ngapuli pusuh. Kekelengenndu la erbalang bagi lau si maler, arah uruk deleng-deleng, sekumbal-mbal merata. Kukasihi, kupercaya, kuikuti Dia terus. Aku berserah, aku berserah kepada-Mu. Kubur Edi Lani Singkare, dalam keluarga si ndabuhken, pertuanta pertua Alexius Nirwan Ginting, guna iliturgiken i bas gereja enda sebagai penghormatan terakhir man pertuanta. E makana kami siap runggun GBKP Cengkareng guna melaksanaken liturgi enda. Bujur. Senina ras turang, mari ras kita ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas paksa enda Kam enggo naruhken kami kerina anak-anakNdu bas ingan kami nari sekalak-sekalak pulung i bas ingan enda lit bas mejuah-juah. Ate kami kentisik nari, Tuhan, ngelakoken liturgi acara pemakamen pertua kami, Pertua Nirwan Ginting. E maka mindo kami, Tuhan, i bas acara demi acara, seh kari ku pendungina, Tuhan, tetap si ngkuasai kami kerina. Terlebih pendeta kami si nehken kataNdu, enda pe Kam si nampati, Kam si ngkuasai, gelah kata si ipesehna pe banci mereken pergegeh terlebih man keluarga bage pe man kami kerina. Terpuji Kam, Tuhan, arah kerina pengelakoken kami acara enda. Babo si e, Bapa, sasap rusur salah lepak siban kami, gelah tetap metunggung kami mindo katawari pe baNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami, sehken kami pertoton enda. Amin. Riwayat hidup Pertua Insinyur Alexius Nirwan Ginting. Nama lengkap Pertua Alexius Nirwan Ginting, tempat tanggal lahir Juhar, 5 Februari 1963. Nama bapak almarhum Ukur Ginting, nama ibu Ketek Beru Tarigan. Pertuanta enda anak nomor 4 dari empat bersaudara. Nama istri Nora Lesmaria Beru Sembiring Keloko, anak sada e mekap Angela Aklesia Beru Ginting. Kerna riwayat pelayanen, periode pertama tahun 2009-2014 sebagai pertua, Periode kedua tahun 2014-2019 sebagai pertua. Periode ketelu tahun 2019-2024 sebagai pertua. Periode empat tahun 2024 seh kari 2029 sebagai pertua. Janah jabatan pelayanan si ni ijabat pertuanta enda, periode pertama tahun 2009-2014 sebagai Komisi Permata. Periode tahun 2014-2019 ras 2019 seh 2024 sebagai Seksi Inventaris. Periode 2024-2029 sebagai Seksi Mamre. Pertuanta enda idilo Dibata i bas wari Senin, 8 September 2025, jam 2, i Hospital Pulau Pinang, Malaysia. Janah tutup usia i bas usia 62 tahun 2 bulan. Jadi endam daftar riwayat kerna pelayanan pertuanta Alexius Nirwan Ginting. Bujur. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Kembali kita kehilangan sada teman sepelayanan. Si nihamati kami, BPMK Jakarta Banten, si nihamati kami, kam teman-teman kami sepelayanan utusen 14 Runggun, si nihamati kami, pandita-pandita si hadir, utusen BPMK Bekasi Denpasar ras Jakarta Kalimantan, khususna si nihamati kami, kam keluarga Ginting ras keluarga Sembiring, si lebih khususna si nihamati kami, kam kekelengen kami, Nora Nande Esia ras anak kami Esia. Kita tidak bisa menyangka apa yang terjadi pada hidup kita. Rempet sakit kekelengen enda. Kenca berbahagia keluarga dalan-dalan ku Eropa. Seminggu enca mulih jahanari, lit keluhen i bas mata, ibaba Nora ertambar, selanjutna kena ka matana si sebelah nari. Selanjutna kena ka lambungna, GERD, kena ka paru-paruna. E maka keputusen terakhir atas permintaan almarhum, maka baba min aku ku Penang, nina. Kerina enda iikuti keluarga, khususna Nora. E maka i bas wari Minggu si lewat, berkat me Nora ras keluarga baba pertua enda ku Penang. Tapi seh kenca i bandara i Penang, keluarga enda enggo agak sesak kal. Pertua enda enggo agak sesak kal, e maka pihak bandara nge enda si nampatisa gelah masuk cepat ndatken pertolongan ku rumah sakit. Sebab rumah sakit si nituju langa bo seh. E maka iban me pertolongan ban pertua enda. Komunikasi kami la ngadi-ngadi ras Nora tentang perkembangan progres si lit bas keadaan pertua. Tapi berngi Sangana kita ntabeh kerna medem. Jam 2 berngi itelepon Nora kami. Kai Nora ningku. Bapa Esia enggo idilo Dibata. Jadi bagem riwayatna pertua enda. Ya, maka kami kerina serayan Cengkareng cukup sengget. Apa yang bisa kami bikin? Selain memberi penguatan kepada Nora dan Esia. Ya, maka Nora mengaturken situasi i jah gelah secepatna baba pertua enda ku Indonesia. Mungkin lebih ribet, lebih berbelit-belit kepe ke rumah sakit i luar negeri. Terpaksa ka kepeken pertua enda iotopsi. Ya, maka seh bandara, pertua enggo masuk kargo, jam 17.25 seh pertua enda i Soekarno-Hatta. Terakhir sebelum terbang i Malaysia nari, ngerana kami ras Nora, sangat-sangat terpukul dan sungguh belum bisa menerima keadaan. Tapi inilah realitanya, ikuatken kami Nora bahwa Tuhan Yesus bersama Nora. Enca si banci belasken kami. Ya, maka, man bandu Nora nande Esia, ras Esia, kam lihat yang hadir ini, semuanya ikut berbelasungkawa atas kejadian yang ada pada saat ini. Kami serayan GBKP Cengkareng cukup kehilangan. BPMR periode yang lalu, kami kehilangan sekretaris runggun. BPMR si gundari kami kehilangan Pertua Alexius Nirwan Ginting. Pertua enda cukup humble. Labo lit ka pe pernah masalah idah kami. Adi rapat runggun ia me si meletup-letupna kal. Tapi lit banna solusi. Labo pernah sakit. Ndai sekali ia sakit, kepeken enda me dalan kami sirang. Man bandu Tigan duana kam, megegeh kam Tigan. Sehat kam. Perlu denga keluarga e ras kam Tigan duana. Sendah sitaruhken me pertua enda ku ingan pengadi-ngadinna. Man bandu keluarga Ginting ras keluarga Sembiring, megegeh kam kerina. Pertua Alexius Nirwan Ginting sudah selesai. Mari lanjutkan kehidupan. Lanjutken kami, Pertua Nirwan Ginting, dahin-dahin si tadingkenndu. Pelayanan harus tetap berjalan. Ya, maka lampas kam terapul, Nora. Esia, sehat kam. Kita ikhlaskan Bapak kita. Bapak kita sekarang dalam perjalanan menuju rumah Bapa di surga. Oke, maka kami, ban banta kerina si banci peseh kami, sekali nari kataken kami, kekelengenta Pertua Nirwan Ginting sudah selesai. Sentabi i bas kurang nande pengalo-ngalo kami kam kerina, bage ngenca si banci ibahan kami. Bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan, si nihamati kami, kam kerina keluarga besar Sembiring mergana, Ginting mergana, bage pe keluarga besar Sembiring mergana, ras kam kerina kekelengen kami, keluarga besar GBKP Runggun Cengkareng. I jenda kami tedis i bas gelar keluarga besar gerejanta GBKP, runggun-runggun se-Klasis Jakarta Banten, BP Majelis Klasis, rikut pe ras Moderamen GBKP, nandangi kam kekelengen kami keluarga besar Ginting mergana, terlebih-lebih Nora beru Sembiring, bage pe anak kekelengen kami Esia, gerejanta, ngataken ikut erceda ate, janah kami pe ikut ertoto, maka kam kerina keluarga besar ibereken gegeh, gia i bas paksa enda mungkin ceda kal ateta kerina, tapi engkai maka kita megegeh erkite-kiteken lit janji Tuhan man banta, anak-anak si kelengina. I bas paksa enda ate kami ngogeken Kata Dibata i bas 2 Timotius 4 ayat 7 seh, ayat 6 seh 8. Enda me janji Tuhan ndai man bandu, maka ku pudi wari enda jadi bahan-bahan perenungen i bas kita erceda ate. Nina, "Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken, enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda. Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e, enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e. Maka genduari enggo sikap hadiah kemenangen e, guna iendesken man bangku, e me rudang-rudang kebenaren si ibereken Tuhan Hakim si adil, si iberekenNa man bangku i bas wari e. Janah hadiah e labo man bangku saja, tapi pe man kerina kalak si nimai kerehenna alu erkeleng ate." Man bandu Nora ras anak kami Esia. Kata Dibata si ituriken, si bacaken kami ndai, Rasul Paulus ngingetken maka tidak ada satu pun perbuatan baik, pelayanan yang dilakukan oleh anak-anak Tuhan itu sia-sia. Tidak ada satu pun pelayanan yang dilupakan. Semua itu diperhitungkan oleh Tuhan, icatat, iinget Tuhan. Kai si enggo ibahanndu ngarak-ngarak bapa kekelengen pertuanta, bage pe kai si ibahan pertuanta enda kidekah ia nggeluh. E maka nina Rasul Paulus, wari kematen e, e me wari ia ngaloken pengergan i bas Dibata nari. Adi pengergan i bas manusia mungkin terbatas nge nilaina. Tapi pengergan si iayak-ayak kita i bas perlumban bas doni enda, e me kegeluhen si rasa lalap. Janah nina Paulus pe, enda labo man pertuanta e saja, tapi man bandu pe kerina keluarga si nitadingken. Em dalan-dalanna ikataken kami man bandu, megegeh kam. Gelah i bas waktuna pagi icidahken Dibata si mehuli e, tentu sikap kam ngalo-ngalosa. Sekali nari, i bas gelar keluarga besar GBKP, runggun-runggun se-Klasis Jakarta Banten, BP Majelis Klasis, ras Moderamen GBKP, kami ngataken bujur man bandu kerina keluarga besar Ginting ras Sembiring mergana, i bas pelayanen pengabdian pertuanta, ya, enda empat periode enggo idalanina. Ras bujur ikataken kami man Nora ras anak-anak, enggo itatang-tatangndu pertuanta, enggo itotokenndu seh maka ngasup ia ndahiken dahinna alu mehuli. Bagem kata i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Mari sialoken Kata Dibata kerna erti kematen. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sabap perbahanen-perbahanenna ngarak-ngarak ia. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Kita, si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. Amin. O Tuhan, babai me dalanku bas doni. Kitab Ende-enden nomor 200 bait si pemena saja. Takkan kulupakan nasihatmu, Ibu, hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibu dalam doaku berseru. Tetes matamu yang kutabur yang tuai bahagia. Tiada pun balas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihat ibuku, hormati. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si itandai kami i bas gelar Yesus, si jadi Tuhan ras Juru Selamat kami, teman kami tupung nggeluh bage pe teman kami tupung mate, si enggo nuduhken dalan man kami kalak si erkiniteken, maka kerina kami sitik man bandu i bas paksana mulih ku Kam, nadingken doni enda. Enda enggo mulih ku Kam, ku rumahNdu, o Tuhan. Teman sepelayanen kami, pertua kami, Alexius Nirwan Ginting, Bapa Esia, i bas usia 62 tahun. Nadingken kami kerina nora anak-anak sangkep nggeluh ras perpulungen runggun enda ras kami kerina temanna sada ron. Pengarapen kami kataNdu jadi gegeh keluarga i bas ngalaken kecedan ate enda, gelah tetap ia megegeh i bas Tuhan. Ngerana Kam man kami kerina, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas percakapenta ibuat kami i bas surat Paulus man perpulungen Pilipi 4, menaken ayat 10 seh 13, nina bagenda, judul perikop enda Pengataken Bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahkensa maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu. Saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkensa. Janah si enda kukataken labo dandanken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo kudat rahasiana. Seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku. Subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh jenda sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas suasana duka si bagenda rupana mekatep, terbatas kal kata-katata guna mengungkapken isi pusuh ukurta tatkala keluarganta, temanta, perbulangen, ntah ndehara, ntah anak ngadap ku Tuhan. Terbatas kata-katanta. Ras kata-kata si apai pe labo payo. Perban kerina si pulung enda rata-rata enggo pernah barangkali ngenanami kecedan. Ateku ngatakensa man banta bahwa biarlah situasi itu terjadi. Memang tidak ada kata yang paling tepat yang bisa kita ungkapkan, megegeh kam, lampas kam terapul. E kin kata-kata si tepat. Tapi i bas pengaloken keluarga tentu itu berproses. Tapi kata-kata si sifatna menguatken ndai e arus tetap sibelasken. Adi aku mende lawes nande, kai pe ning kalak labo je ukurku. Kai kin ndu lang, la nandendu, begitu. Lawes bapa pe bage. Sabab kita tidak pernah siap menghadapi kematian. Waktunya itu ndak jelas kapan. Karena e adalah rahasia Tuhan. E otoritas Tuhan. Adi lit pagi jelma tehna katawari ia mate, tehna katawari kiamat, luar biasalah. Melampaui Alkitab, gitu ya. Ras la perlu kam tek. Lit ngaku-ngaku aku enggo kuteh ndigan mateku ras kam pedah arah perdempakenndu e, mate kam tanggal sekian nina, enggo me tadingken saja. Langa nge panna tambarna ate la sis. Sendah ka, ateku ngajak kam berpikir seperti Paulus berpikir. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Itu ayat 10. Ayat 13, ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken gegeh si ibereken Kristus man bangku. Ngalaken kematen, ngalaken perbeben, ngalaken hal-hal si mberat i tengah-tengah geluh enda, gegehta terbatas. E maka, ersada ras Kristus menjadi kunci kita banci megegeh. Sumber kekuatan kita adalah Kristus. Kekuatan kita la lit si deban selain Kristus. Kami sendah ertoga kerina ngarakken teman kami Abang Ginting enda. Satna ka kari si deban ka ertoga kami ka bas. Kenapa? Karena kami juga rapuh. Genduari dalam kerapuhenndu e kami mpegegehi kam. Kami mpegegehi kam. Uga gelahna kam megegeh? Ersada ras Tuhan. Persadanku ras Tuhan erbanca aku megegeh. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan e, sementara Paulus terang enggo sieteh ras-ras. Saat dia menulis surat ini, dia sedang ada dalam pergumulan berat. Sangana ia itutup i bas penjara. Bukan hal enak. Seksi PI Klasis ngutus runggunta sanga kami Jakarta Pusat denga ku LP Cipinang, ngenen LP saja pe aku enggo nggirgir. Ngenen LP masuk ku bas. Dalam rangka menehken kata Dibata, er-PI ke dalam. Enda itahan kin i bas. Kurang lebih 2 jam kami jah ndai pe, la sikap peredan darehku bagena. Ini Paulus menulis sebuah surat yang sangat positif kalimatna. Tempa-tempa la ia lit i bas pergumulan sangana. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erdandanken Kristus si mere gegeh man bangku. Adi nindu ka ayat sebelumna, kai kin ertina nggeluh, man bangku nggeluh e me Kristus, mate keuntungen. Adi banci mbue kuban dahin si mehuli i bas geluhku enda. Bagiku bekerja memberi buah. Nah, itu dia, Filipi 1 ayat 22. Lanai kueteh milihsa nggeluh ntah mate, tapi guna kam pangan aku nggeluh. Ras terusna, ras terusna. Kalimatnya sangat-sangat positif dari orang yang sedang tertekan, dari orang yang sedang bergumul. Bahkan situasi si terjadi pada masa si perpulungen pe lit i bas pergumulan. Bahkan teman-teman Paulus sendiri pe lit si ngelawan ia. Lit pengajaran-pengajaran papak di sekitarnya. Tapi Paulus tidak pernah mau papak. E maka ngarap kami ka, kai nande Paulus ndai bas ayat 11 ras 12. Enggo kudat rahasiana. Sanga lebih ntah sanga kurang, sanga besur ntah sanga melihe, sanga nggeluh denga mama Iting e bage pe lanai kari rumah Ginting mergana e. Enggo kudat rahasiana. Kai rahasiana? Nggeluh ersada ras Kristus, aku mampu melihat keadaan dengan sudut pandang yang berbeda. E maka dikune aku ngidah perdalanenndu mulih Eropa nari, seh ka ku Cengkareng, seh ka ku Penang, mulih ka ku Cengkareng, itu adalah memori yang sangat indah. Temani pertua denga kam ku Eropa, gelahna idahndu lebe benua biru. Dalan-dalanna nge ma tanah ndai la erpengidah kaka. Tapi kenangan enggo babaina kam ku jah. E pagi si men inget-ingetenndu biring nina bage me enda. Maka ku Eropa pe kam kutaruhken, labes lagu ngenca lang lagu milik nge bage. Enda lang taruhkenna kam ku Eropa. Ope ia berkat e. Lang akap biasa atena. Sanga sehat e ya. Sanga sehat e taruhkenna kam ku Eropa. Enggo ka sahit taruhkenna ka kam ku Penang, labo kam naruhken ia ku Penang. Ia nge baba kam ku Penang ena. Gelahna gawah-gawah lebe kami, baik sanga aku sehat bage pe sanga aku sakit. E dikune aku melihat situasi ini dari sudut kitab Pilipi, ngasup aku ndatken rahasiana. Lang dikune kitab si diban ka keriban la ka kuteh. Digan ka nge kita ku Eropa ndai mama iting ningen kai enggo sirat si deban e, lanai surat Paulus e. Lanai surat Paulus e. Tapi justru datndu rahasiana melihat situasi dengan cara yang berbeda kalau Kristus yang menuntun kita ngidah situasi enda, memahami realita enda. Maka i bas berat kapndu e itadingken temanndu, Kristus ras aku. Aku sitik saja kuban resep ka, si terakhir. Jika Pendeta Fikardo perpasar Minggu di situ ya. Jumat Agung yang lalu, bulan enda ndai, abang kami sintua idilo Dibata. Je ia ibuniken. I kandang apa? Kampung Kandang. Ndai kandang na lebe kuban me. Kampung Kandang. Umurna la dauh-dauh ras abang enda. Enggo sikapkenna kerina rumah, cetna kai kerina. La ndekahsa sidang sinode. Dalam hatiku, erkai aku mulih. Erkai aku sidang. Adi abang tuangku ndai pe, perban bapa senandai la nelit. Enggo ia gancih bapa kuakap. Enggo me enggo. Cancel saja lah pedah aku ikut sidang sinode. Peserta si deban ban dari Jakarta Pusat. Kira-kira udah begitu dalam hati. Guna rukur ka aku. Singkat cerita berangkat me ku Sukamakmur. Ketika jumpa ras teman-teman pendeta, pertua, diaken, tehna situasi si hadapi kami. Justru pada saat itu aku dikuatkan. Justru pada saat itu aku dikuatkan. Bukan pada saat aku sendiri. Dikune ndai kak dulu aku berkat, mela kami. Kami kari dua-dua ras Nora rumah saling menguatkan. Kami pe duana perlu ipegegehi. Bagi rebih kami pindah-pindah, angkat-angkat barang ya, dari rumah dinas runggun ku klasis. Je ka poto abang ndai ka, kap ndudah kam. Ndoh kang mi syukur. Bage. Tapi ketika kita jumpa ka bagenda, lit ka mpegegehisa. Ateku ngatakensa kaka, jangan tinggalkan Moria. Jangan tinggalkan PJJ, kebaktin Minggu. Adi korna pagi korlah kam. Komunitas e banci ngapuli kam. Ola rukur sisada. Reh dohna kari pikirenndu. Em gunana gereja. Kita ada untuk menguatkan temanta. Sendah kam berduka ka, kami yang menguatkan kerina. Kentisik nari, enggo me mulai kita enda kerina laus-laus sada ku rumah masing-masing. Tading me kam kari ras Esia enda. Esia pe laus ka me kari ku Surabaya kuliah ya. Tading ka me kam kari rumah. Tatapndu ka me kari poto Ginting mergana e si bage kakndu ciremna seh kegantengna de. Nani sedak me kakndu kari. Tatap lo dalih ka. Ula ka kari benterkenndu ka kari poto abang ena ola. Tapi bage seh PA Moria berangkat. Bage seh waktuna kebaktin Minggu berangkat. Bage seh waktuna PJJ, jangan pernah sendiri. E maka pai kam ndeher rumah kaka enda. Tertulih-tulihlah kita. Adi kalak Karo si adi nina lit telu syarat jelma terapul. Pertama, enggo pangku kesain. Apakah napui, apakah njemur bajuna. Peduaken enggo pang ku Tapin. Gelgel e me labo ku rumah lau. Ku Tapin nge, kepancuran. Si peteluken, enggo pang ku Tiga. Ramasa si la ngali gereja, e maka la banna ku gereja. Minimal ku Tiga ndai itu ke gereja juga bagian dari itu. Kelang-kelang ne kai? Pegancih me pernanden bagi kakenda umpamana, dua telu kalak reh ku rumah, babana belona. Lo ka dapetina belona rumah ndai labo. Keriken belo kanca dahinna reh ku rumah. Ate ngapuli, ini ya kamen man belo ya, cakap-cakap. Pokokna yang penting ngobrol saja. Pagi gantian ka si reh. Pagi reh ka si deban gantian terus. Bukankah itu diakonia pada orang Karo? Uga gundari diakonia GBKP i bas jaman genduari e. Ola keri dung kita keri sibuka togante lanai idah. Mulih keri kuburen nari, enggo lanai kakak nari nca rumah sisa. Pegancihlah kam Moria. Dahi kari kakenda. Ula sekali bek reh kerina. Pagi lanai lit jelma reh. Dua kalak cakap-cakap saja. Adi la kin belo babandu, bolu. Ola ka, lit je bolu eda, na Jerusal, ula bage. Labo ngapuli gelarna. Baba tehndu, ras-ras kam je minem. Lanai ia sempat ku dapur pe. E maka kam reh baba tehna, baba lau si malem-malem man bana. Seh ia megegeh. Seh ka keri waktuna pe Moria, singgahi ka ia, ota. Em caranta. Baik yang dihibur maupun yang menghibur sama-sama hidup dalam Kristus dan akhirnya kuat. Kudat ndai beritana kam ketua Moria Runggun, Kak. Payo nge. Gelar e kaka erbanca kita megegeh. E maka inget gelarta, Kak. Aku e kal erbanca mbarenda selamat si antara. Gara-gara kuinget gelarku. Gelarna kuinget denga aku maba mobil dinas. GBKP, nakat bas pintu nai motor e. Lang me tehndu nge gaya Medan bawa mobil. Jalan lintas kak ndu Tebing Tinggi, Siantar, Medan, Pekanbaru, gitu ya. Kadang-kadang seh ku Rantau Perapat, Balige, Sibolga ras seterusna, em rute pelayananku masa saya sebagai ketua klasis ja. Menam kang rempat aku lupa pendeta aku maka tehndu. Pas ku gas kencang mobil idah kam, brrr, potong kalak ka, enggo ka pe sedap potong kalak denga ka. Lupa momon aku pandita, tapi gara-gara logo, Mun moreh kain nora, "Pak, Pak, mobil dinas, Pak," nina e. E ka maka kuangkat ka gas e, ta, oh, payo tuhu ari, teku ka. Itu ketua Moria ka. Ingat ka. Moria Cengkareng enda berharap man bandu. Termasuk pertua diaken si diberu e. E ge me Moria nge. Kam ketuana e. Gelar e erbansa kita megegeh. Esia juga begitu. Ingat Esia. Enggo ndai kam rende nakku. Lanai gia keri rumah bapanta e, ingat kam anak pertua. Kam anak ketua Moria. Jaga merek. Jaga nama baik. Cukup hari ini kita bersedih. Lain kali kita bersedih karena terharu, Esia wisuda. Aminkan itu, nakku. Jangan lagi ada tangisan lagi selain terharu perban kam pagi wisuda. Nangis peduaken gara-gara kam ka pagi MBS. Bage ia. E maka kam tambar nandendu e, Esia. Kam mengobati mama. Gelahna megegeh mamak te. Ya. Kalau mau telepon mamak dari sana, teleponlah, luangkan waktu komunikasi. Gelahna banci saling menguatkan, yang terluka, yang menyembuhkan. Bagem teman-teman Majelis Runggun Cengkareng. Aku terakhir jumpa ras abang enda sanga Mamre, jumpa i arah ku Bogor ya, Puncak ya. Ya, itu dia. Ngerana abang enda sebagai seksi Mamre i bas penghujung acara. Je memang kuidah ya. Kenca kuidah fotona bas apa, oh, ini rupanya orangnya. Baik orangnya ini, Kak. Aku tang-tang nape kuden jelma kuteh adah rayona mehuli ntah lang. E kok kelebihen ibereken Dibata bangku. Oh, anak e culas nge te kuteh mise. Tapi abang ini baik, tulus orangnya. E maka teman-teman, sirelaken lawes temanta enda. Megogo kita. Tapi inget, lit denga keluarga pertuanta, temanta sada oron si tadingkenna, terbeluh ka kita mperdiatekensa. Terkhusus man bandu teman-teman kami, kaka kami, bibi kami, mami kami, pertua diaken si diberu, aturken ulih-ulihi ku rumah. Gelahna banci kaka enda pe lampas ia megegeh. Dibata si nemani, sehat-sehat kita kerina, enggo kudat rahasiana, Kristus ras aku. E maka megegeh kaka pada saat ada abang maupun pada saat abang telah kembali ke rumah Bapa. Perban ia mulih ku surga, ku rumah Bapana. Sampai jumpa pagi kerina kita i surga. Perban kerina kita nge pagi reh ku joh, si enggo lawes lanai bo reh ngalo-ngalo kita. Kita nge pagi menyusul ku joh. E maka ngarap kita tetap beriman, tetap percaya, Tuhan nemani kita. Malem ateta katuri paksa pe. Lampas terapul kaka, lampas terapul Esia, ras kam orang tua pekepar pe. Lampas kam terapul. Kehilangan anak juga tidak gampang. Tapi tek kami megegeh kam. Ngasup kam ngaloken situasi enda. Ersada arihndu kerina, la lit si salah, la lit si kurang. Enggo seh padanna abang enda ngadap ku Tuhan. Tuhan memberkati. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. Pengarapen kami, kataNdu e mpegegehi kami, seh maka ngasup kami rusur. Ngangkai keadaan pada saat kami nggeluh, bage pe pada saat kami nadingken doni enda. Dat kami rahasiana arah Kristus, si mbuka pusuh kami, ukur kami. Alu bage ngasup kami memahami realita kegeluhen enda erpalasken kiniteken kami man bandu. Bagem Tuhan, kataNdu enggo itaburken kami, Kam si peturahsa, kerna tumbuh berkembang i bas pusuh kami, terlebih i bas pusuh kaka, Mama Esia ras anak kami Esia. I bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Tole kita i Apuli, Moria se-GBKP. E maka sehken dage enden pujinndu i bas kesempaten si mehuli enda. Moria se-GBKP ipersilaken kami. Perpulungen si kelengi Tuhan, alu mehamat. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si Nderbih Kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si menda-menda, si sope Maria, erbahan si Maria, si ngenanami Isa, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluken keke ia si mate nari. Nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata, Bapa si Nderbih Kuasa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jenari sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, nikekendi kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita i bas pertoton khusus. Mari ope si persada pertotonta, ertoto kita lebe secara pribadi, notoken kaka nande Esia ras Esia, keluarga Ginting ras Sembiring si benaken. Mari si persada pertotonta. Enggo kami erbelas pribadi lepas pribadi ku Kam, Tuhan. Notoken keluarga si tadingken kekelengen kami, teman kami sada aron, Pertua Alexius Nirwan Ginting ntah pe Abang Bapa Esia, nadingken Nora ras anak Esia. Nadingken nande sangkep nggeluh. I tengah-tengah keluarga Ginting bage pe Sembiring. Nadingken teman-teman sepelayanen kami kerina GBKP Runggun Cengkareng, Klasis Jakarta Banten enda. Tuhan, toto kami. Megegeh kaka nande Esia ndalani kegeluhen, kenangen kidekah bersama dengan abang e jadi penyemangat man kaka. Iteh kaka enda maka keleng ate abang enda ia. Iteh kaka enda maka la kal ngasup sirang abang enda ras kaka. Tapi erdandanken sura-sura Dibata la banci la idalanina, mulih ia leben ku rumah Bapa i Surga. E maka Tuhan, sehat-sehat kaka, terlebih i bas ngarak-ngarak anak kami Esia, megegeh kaka. Kinitekenna pagoh. Jadi sekalak nande si luar biasa, si tangguh, si ernalem man Tuhan, si ersada ras Tuhan, gelahna ngasup ngaraken kerina keadaan sehingga datna rahasia kegeluhen enda. Tuhan andalenna, la lit si deban. E maka mekuah-mekuah atendu Tuhan, sampati kam diberu balu-balu nindu i bas Pustaka Si Badiandu. Tek kami maka kaka nande Esia pe temani kam. I bas ngarak-ngarak anak Esia enda. Esia pe serius tutus sungguh-sungguh dalam perkuliahan. Jauh dari orang tua, tetapi dekat dalam doa, semangat, satu visi untuk sukses ke depan. Sehingga kami akan berjumpa lagi tatkala Esia akan diwisuda. Itulah doa dan harapan kami, Tuhan. Sehingga air mata kesedihan hari ini akan berganti dengan air mata terharu bahagia saat kakak melihat Esia wisuda. Dan kami juga semua mendoakan sukses Esia dalam kuliahnya dan hidupnya ke depan. Tuhan, kerina si enggo isuanken abang kidekah ia nggeluh, Teladan-teladan baik, kata Dibata, firman Tuhan yang telah ditabur. Kerina enda Tuhan peturahsa i bas paksana, la sia-sia kai si enggo ilakukenna. E maka kerina kami pe teman-temanna sada aron i Runggun Cengkareng enda. Tuhan ngarak-ngaraksa nemanisa, sehat-sehat kami kerina i bas keleng atendu. Teladan si mehuli si tadingken Abang Ginting mergana, enda banci ka iterusken kami teman-teman sepelayanenna. Bage pe Tuhan sangkep nggeluh Ginting mergana ras Sembiring mergana pe, Tuhan memberkati. Gelah alu bage megegeh ia aminna gia enggo urak beliganna i bas Ginting mergana e. Tapi tek ia maka keleng ate si itadingken arah kaka Mama Esia la pernah urak. Sabap perhatian banci isehken kaka. Keleng ate lanai geje abang banci isehken kaka, baik man keluarga Ginting, bage pe man keluarga Sembiring Keloko mergana. E maka endesken kami kerina keluarga enda ku bas tanNdu, Tuhan. Tuhan jayamsa, Tuhan kawalisa. Bage pe kami kerina si enggo hadir utusen runggun-runggun i bas 14 runggun seklasis Jakarta Banten. Bujur Tuhan, hadir teman kami enda, tambah gegeh kami kerina, banci kami saling menguatken. E maka kehadirenna kerina, Tuhan ngarak-ngaraksa. Gelah alu bage erbahanca malem ate kami rikut ras teman-teman kami i Jakarta, Kalimantan, bage pe i Bekasi, Denpasar nari. Nambahi gegeh semangat baru man kami. Selaku Ketua Moria, pengasupndu ka enda, guna memeranken peranna, tetap ersaksi, tetap nuduhken uga sekalak pernanden si ernalem man bandu. Alu bage, melala pagi Moria terberkati, erdandanken semangat spiritualitas si lit i bas pusuh ukur ka enda. Bage pe, kekelengen kami, Pendeta Agustinus Manik, si mbabai kari liturgi enda selanjutna seh ku penguburen, Tuhan memberkati. Sehat-sehat kekelengen kami enda ras keluarga, rikut ras kerina majelis runggun Cengkareng enda pe, Tuhan memberkati. Dage Tuhan, enda me si banci lakuken kami bas wari enda. Rikut ras pelayanan kami arah BPMK, empat kami hadir i bas paksa enda, pasu-pasundu kehadiren kami empatna, guna mendampingi keluarga enda ras runggun enda, gelahna kehadiren kami tuhu-tuhu nambahi sukacita besar man keluarga enda. Bapa, enda me dage toto kami i bas sisa wari enda, ras sisa umur geluh kami. Tuhan nemani, Tuhan si engkawali, seh maka kemalemen ate si tuhu-tuhu banci tetap irasaken kami ras ibagiken kami. Rikut pe inget kami teman-teman pandita si hadir sendah, enda pe Tuhan memberkati kehadiren kami pe, nambahi semangat si mbaru man kaka kekelengen kami, Menande Esia ras Esia. Enda me toto kami Tuhan, reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Pernde kita PKJ 241 ayat 1, Tak Kutahukan Hari Esok, perpulungen tedis kita kerina. Bujur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kebaktian pelepasan tutup peti kekelengenta Pertua Alexius Nirwan Ginting enggo dung. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta enda. Bujur i bas pelayanenndu Pendeta Jackson ras Pendeta Agustinus. Seh kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, kundul lebe kita kerina, endesken kami bandu BPMK. Diaken Emeritus, Pertua Diaken Emeritus. Sentabi kal man kita kerina jemaat, mulai dari Pendeta Ginting ku pudi, mohon mundur ya, mundur dulu sebentar. Silahkan lebe pendetanta. Para pendeta lebe ya, pendeta ras pertua emeritus. Man banta jemaat, sabar kita lebe, gundari keluarga e maka sekalak pertua diaken kerinana. Bujur. Kenca pendeta, mari ersikap kita kerina. Pertua diaken utusan runggun-runggun. 14 runggun. Tetap Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak kutakut, tak kubimbang, karena ku tahu Kau Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, enggo banci kita seh ku ingan enda, alu dem kejuah-juahen. Rende kita rembak ras Kam Tuhan, kita mendenden nomor 169, bait 1 seh 3, ipandu song leaderta. Rembak ras Kam Tuhan, rembak ras Kam, bas paksa kiniseran. Kudahi Kam, bas paksa kegogohen ras ate ceda kin, rembak ras Kam Tuhan, rembak ras Kam. Mesera dalin e, medalit kap, musuh ngerim-rim pe, kuasa gelap, ku lebuh gelarNdu, nemani geluhku, rembak ras Kam Tuhan, rembak ras Kam, mabur iluh gia, ras latih pe, la bagi ukurta bas geluh e. Kam Tuhanku ngenca banci ngapulisa, rembak ras Kam Tuhan, rembak ras Kam. Nina Tuhan Jesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu nggeluh me aminna gia enggo mate. Si Kubahan genduari la iangkandu, tapi pagin tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Jesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap kata enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je ka kam pe. Sabap enggo isikapken Dibata sada kuta man kalak si mate sada kuta. Perbahan enggo idilo Tuhan kekelengenta, turang dingen seninanta, temanta, si tergelarken Pertua Alexius Nirwan Ginting, ntah pe Pertua Bapa Elsia Ginting enda. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kekeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Jesus Kristus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. E maka ipindoken kami man bandu kam lebe, sukut Ginting mergana guna ngamburken gabur. Silahkan ora ras sia. Wajina nari saja pe banci ka. Bage pe iumputi kerina kam sukut Ginting mergana, baik si dilaki ras si diberu. Persilahken kami alu mehamat. I bas sukut Ginting mergana enda ngamburken gabur, iarekken kam si biak senina i tengah-tengah jabu enda. Kerina kam si biak senina, si pemeren, paribanen ras si pengalon. Kerina kam si biak senina, si pemeren, si paribanen ras si pengalon, baik kam si dilaki ntah pe si diberu, persilahken kami alu mehamat. Ia, lit denga kam si biak senina. Ya, sukut Ginting mergana iarapken kerina si biak senina, si pemeren, si paribanen ras si pengalon. Adi enggo dung, lit denga kam si biak senina, silaken kami. Ya, adi enggo dung si biak senina, maka kam tegun kalimbubu. Sembiring mergana, ntah pe kalimbubu kam si empat merga, seh kari ku puang nu puang si lima merga. Silaken kami alu mehamat. Kerina kam tegun kalimbubu, baik si dilaki ras si diberu. Kalimbubu seh ku puang nu puang, baik si dilaki ras si diberu, ipersilahken kami alu mehamat. Uga nindu ma? Iya, ya, mari. Kalimbubu si pemeren, ya, pemidon keluarga, silaken kami alu mehamat. Si dilaki ras si diberu. Iya, lit denga kam si tegun kalimbubu, adi enggo dung, e maka puang nu puang, silaken kami, puang seh ku puang nu puang pe si lit jenda. Man banta mobil B1638 warna putih, tolong digeser sebab lit atena ndarat. B1638 warna putih. Ya, erkiteken nggo dung enda bas tegun kalimbubu, maka kita runggun gereja. Persilakan kami, Luma Ahmad, runggun gereja, iarahken kerina perpulungen si ateta ngamburken gabur. Persilakan kami, Luma Ahmad. Runggun gereja, ikut pe ras kerina perpulungen, tah apai ateta si ngamburken gabur, persilakan kami. Atau mungkin juga ada tetangga, kami persilakan, ya, teman-teman Asia juga kami persilakan. Cek, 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 cek. Iya. Ya, sektor Roma, adina lit kam si langa ngamburken gabur, enggo. Adi enggo dung perpulungen ras runggun bage pe sektor, sikap-sikap kam anak beru i tengah-tengah jabu Ginting mergana enda. Kerina kam tegun anak beru, apai pe si labo si erndobah, baik si dilaki ras si diberu, ngumputi runggun gereja ras perpulungen i bas ngamburken gabur. Anak beru, kerinana kam, bas tegun anak beru, persilakan kami alu mehamat ngumputi runggun gereja ras perpulungen si ngamburken gabur i bas paksa enda. Bersamaku, Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya. Hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya. Hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Mari ras kita melasken pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Man diakonia, silakan dungi lebe ingan enda. Ya, sikataken bujur man Tuhan, i ja acara liturgi penguburen kekelengenta Pertua Alexius Nirwan Ginting enggo erdalan alu mehuli, bujur man kam Pendeta Agustinus Ginting Manik, bage pe bujur man kita kerina serayan Tuhan rikut ras perpulungen. Janah bage pe mindo maaf kami man kam kerina keluarga Ginting mergana, bage pe Sembiring mergana, i bas kekurangen pelayanan kami kerna liturgi penguburen kekelengenta enda. Janah i bas paksa enda, sue enggo cakap runggun ras keluarga, maka ibahan acara ngapuli secara runggun tanggal 22 bulan 9 2025 wari Senen. Jam si benaken jam 19.30 ntah pe jam 7.30 berngi. Onsite. Bagenda momo man banta kerina, serayan ras perpulungen bage pe man kam kerina keluarga. Sekali nari kataken kami bujur. Labo erkiteken gegehku ngasup ku ndalani geluhku. Adi la Kam si negu tanku, la ku ngasup sisada. Kam ngenca gegehku. Ya, kita anak beru kerina. Kam penampatku, ku tatap ayondu, kuakuken penampatku, Kam ngenca Yesusku. Cikepndu min tanku, la lepasken Kam pengarapen bas kegeluhenku. Labo erkiteken gegehku ngasup ku ndalani geluhku. Adi la Kam si negu tanku, la ku ngasup sisada. Kam ngenca gegehku, Kam penampatku, ku tatap ayondu, kuakuken penampatku, Kam ngenca Yesusku. Cikepndu min tanku, ula lepasken Kam pengarapen bas kegeluhenku.